Hello kids, how are you all? I hope all of you are fit and fine. You're welcome to my channel. Today we will continue with the phonic sound और आज हम डिस्कस करेंगे sound of alphabet A. So let's get started. Alphabet A. As you all know that alphabet A is the first alphabet in English letters. This letter has multiple sounds. इसके बहुत सारे sounds होते हैं. So I request all of you to watch the video till the end ताकि आप इसके सारे sounds को एक बार जान सकें with lots of examples and colorful pictures. First of all comes the sound of आ. जैसे हिंदी में हम बड़ा आ बोलते हैं वैसे ही इसका साउंड आता है थोड़ा लंबा आ. For examples, car, आ, par, jar, father, dance and class. Next comes the sound of ए. एक अल्फाबेट का साउंड कभी कभी ए के जैसे भी आता है जैसे कि हम हिंदी में पढ़ते हैं. जैसे ए से ऐनक, इसी तरह से इंग्लिश में भी ए का साउंड ए होता है. चलिए अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल मैंगो ए, मैंगो. एप्पल, बैट, कैट, मैट, ant, fat. Further is the sound of A. क्या sound है? A. जैसे grapes, day, gate, Uranus, planet Uranus सुना है ना आपने, जिसके आसपास rings हैं, Uranus. 8 बहुत खा लिया, 8 too much. Able, mate. Further is the sound of a. हिंदी का छोटा अ. Annoy, किसी को परेशान करना. Alone, अकेले. Abode मतलब घर. Earth, ये सब आपको जानते ही हैं, इस पे हम रहते हैं. Furthermore, A also gives the sound of aw. Let's see. Ball, tall, mall, fall, call, hall. And lastly comes the sound of A. ये दो साउंड्स को कंबाइन करके बना है ए और अ. जब भी अल्फाबेट ए आई के साथ या फिर आर के साथ आता है तब उसका साउंड ए के जैसे आता है. लेट्स सी. हेयर, केयर, फेयर, मेयर, एयर, पेयर. थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग द वीडियो. अगर आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा है तो प्लीज़ ज़रूर इसे वीडियो को लाइक करें and also subscribe to the channel for latest updates. Thank you so much.